Míaƒe tanya ye nye xɔse si ɖuna yaƒoƒo sesẽwo dzi. Yaƒoƒowo li hamehame. Yaƒoƒo ɖewo ƒona mía ame la ɖea ŋu ada ɖi be eya neƒo ɖo yi nyuie. Yaƒoƒo ɖewo lia, ne hoa, ne nu le sia le ka dzi elabe nu ƒodo lɔ nu yɔ ɖe. Ne yaƒoƒo evɔ. Yaƒoƒo ɖewo ƒona, amewo tsɔna asi ŋkume hafi dzona ɖa le nu elabena aleke kɔ ŋkume na wo. Hafi yaƒoƒo sesẽ ɖewo li nyateƒea, woklona xɔwo, wokɔkɔna sãwo ƒuna gbe, aklo zigbiwo le xɔ ta. Yaƒoƒo ɖewo hã gali, Ɖewo anyigba trɔwo nɔna eya me wonɔna yɔm be aʋafia. Menya aleke woyɔna aʋafia le Anagogbe me. Idzi. Thank you. Idzi ɖewo dzana. Atro ŋutɔ anɔ tro anyigba nɔ ɖuɖu ato xɔta nɔ nuwo anɔ yimee. Wo katã yaƒoƒoe. Gake le xɔse me la, Míaɖu wo katã dzi. Le xɔse ye me o. Yaƒoƒo sesẽ ɖesiaɖe, aʋafiɔ yi nenye yi dzi ye woleke le totro hã, xɔse ɖuna wo dzi. Ɖo to nàse mawunya si ke Aƒetɔ la gblɔ fia mí le Mateo ƒe agbalẽ eta anyi kpukpui blaeve-vɔ-ene tsɔ yi ɖe blave-vɔ-adrelia gblɔ be, Eye kpɔ ɖa, ya sesẽ aɖe va ƒo ɖe ƒua dzi, eye ƒutsotsoewo le ŋeŋem ɖe ʋua me. Ke eya ŋutɔ dɔ alɔ̃, eye wova egbɔ nyɔe gblɔ bena, Aƒetɔ, ɖe mí, míele tsɔtsrɔ̃m. Eye wògblɔ na wo bena, Nu ka wɔ miele vɔvɔ̃m ale? Mi xɔse ʋɛ tɔwo! Tete la, wotsi tre, tete la wòtsi tre, eye wòblu ɖe eya kple ƒu la ta, eye ɖoɖoe gã aɖe zi kpoo, eye ameawo ƒe mo wɔ yaa, eye wogblɔ bena, Ame ka ƒomevi enye esia be yawo kple ƒu hã ɖoa toe? Hum. Amewo be mo la wɔ yaa. Ne mítrɔ tu kampea le Yesu be ŋkɔ me. Emo amewo gblɔe, wogblɔe tsafi geɖe, ezu news le kɔa me. Ame ɖewo va dze, amewo tsɔ kada rrr be yewo ŋutɔ yewo neva kpɔ. Wokpɔe, wokpɔe be mo, vɔ woagakpɔe be anɔ dzi. Mikpɔ fia míxlẽa, yaƒoƒo sesẽwo li hamehame, eɖewo le aƒuwo dzi, ɖewo le tɔwo dzi. Aƒetɔ Yesu nya bena, ne míle yi yome le yi subɔm nye Mawuvi le anyigba dzi la, míado go yaƒoƒo sesẽwo. Eya ta ekplɔ mía fofowo, mía tɔ yiwo do ŋkɔ na mí xɔ dzi sea, kplɔ wo to yaƒoƒo sesẽa me. Wole aƒua dzi le yimee. Mele afi ɖeke yim o. Yesu ŋutɔ nya be yeakplɔ wo to eme ne woanya nu ɖe. Ne mía ame yiwo la va dze yi yomea, ne míetsɔ míasrɔ̃ nua tso eme, nu ka begblɔ? Esi bekplɔ wo dzi wole yiyim la, woa ŋutɔwoe le akplɔa kum. Yesue le xɔa me kple wo vɔa Biblia be da nu. Esi wole yiyim, le yiyim, le yiyim la, Biblia be yaƒoƒo sesẽ aɖe va ƒo. Yaƒoƒoa sẽ ŋu. Esẽ ŋu tro akplɔe to me keke atsi ɖo me keke wodze atsrɔ̃. Wodze atsrɔ̃ vɔ nu ɖeka wɔ nuku na Petroe va yɔe lo. Vɔ nu ka ta Petro meyɔ meyɔ nɔvia aɖeke o? Nu ka ta meyɔ Andro? Nu ka ta Petro meyɔ Mateo le akloa me o? Nu ka ta Petro meyɔ Zebedeo ƒe viawo o? Wo ame yiwo yina tɔƒo kple wonye tɔƒodelawo nya tɔdzinua. Nu ka ta meyɔ wo o? Ekpɔ tɔwo katã wosugbɔ le akloa me. Even Yuda Iskariot tsã le wo dome, vɔ meyɔ wo dometɔ ɖeke o. Aƒetɔ Yesu gbɔ va yi va yɔe be, Amegã, ɖe mí míle tsɔtsrɔ̃m. Esia nye dzesi de na nye kpli wò le Yesu yɔyɔ me. Be ne nye kple wò ƒe xɔse nanɔ te ɖe ya dzi. Ye ɖeka ko ƒe ŋkɔ dzia, míaɖu yaƒoƒo sesẽwo katã dzi. Esi wonyɔe la, ebiɔ be, Aa, nu kae wɔ mi mivɔ̃ leka? Vɔ eya le akplɔ me. Menye le kui kura o, vɔ eya dzo le da nu. Ya le ƒo vɔ le da nu. Wole ɣli dom be yewole tsɔtsrɔ̃ vɔ ya le da nu. Va se ne esime wova ƒoe nyuie tso alɔ̃a me. Elabena womekpɔe be dɔnɔ ma tɔgbi kpɔ o. Va alɔ̃ me ko le vɛ. Vɔ Petro be dzi xe kaka be yewo dze aku. Fi yi nèbe yi dze aku lea, yɔ Aƒetɔ Yesu la nɔ agbe le afi ma. Yaƒoƒo sesẽ. E nya mawo trɔ to me vɔa, woɖo ame aɖewo yɔ. Ame ma ye nyi Yesu Kristo. Ƒome sia ƒome ne yɔe. Nyɔnu sia nyɔnu ne yɔe. Ɖekadzewo, tugbedzewo, mía tɔwo, mina mínya Yesu yɔyɔ. Yesu Kristo ɖeka yi koe nyi security ɖeka mamlɛa be key. Ŋgba le ame ɖeke si o. Ame yiwo si be lea, yayratɔwo wonyi. Petro doe dzesi bena ame gã wònye. Yaƒoƒo ya to yi ŋuti, yi magate akpe edzi o. Esi be yigbɔ be yɔea, eyi be vɔ̃ la, nu yi dzi wole wokpɔe. Eblu ɖe ya kple ƒua ta. Biblia be ɖoɖoe gã aɖe zi. Ŋɖe le fu ɖe no woe fia. Vɔ le Yesu be ŋkɔ dzia ɖoɖoe ne zi le eme. Wokpɔ ŋutifafa. Medzi nagakpɔ Biblia be fia 24 make magazine. Eye kpɔ ɖa, eya sesẽ aɖe va ƒo ɖe ƒua dzi. Yaƒoƒo sesẽ aɖe la va ƒo le asiwò me, yi ke be nuwo maganɔ anyi ɖo, nuwo la tsaka, nuwo la nɔ nyama ɖe ŋuti. Eya ƒona le afi sia afi. Ela te ƒo le family me. La to yaƒoƒo sesẽ me. Si leke apɔstolowo to me. Vɔ ɖeka ko medzi be, nu ɖeka medzi nenɔ mía sie nye be, xɔse nenɔ mía si le afi ɖe keke yaƒoƒo sesẽa lea. Le yaƒoƒo sesẽ me o, xaxa yɔ me o, la tsi agbe. Dɔtotoe be ga la kpɔ nua ɖo. Ŋkunu ƒe Mawu yi ke dea se ne yaƒoƒowo nɔa tea, esi be dzixɔse le asiwòa, Dɔtotoe be game la de se be nuɖuɖu neva gbɔ, nunono neva gbɔ, eye lãmesẽ be nya ya, ye ŋutɔe nya mee ne dana gbe le ame ŋuti. Meke ɖo gblɔ na mi be nye kplo, nye kplo míate nɔ sesĩe ɖe akpɔ gbea, edzi ne dzɔ ɖe Mawu ŋuti ŋutɔ. Nu si futɔwo gblɔ womete kpɔe vɔ Mawu ɖo dzi na mía. Ne dɔléle ɖe le mo gɔ̃ hã ne dro ɖa le gbɔ. Mawu nenɔ lãmesẽ le Yesu ƒe ŋkɔ me. Vɔ mègavɔ̃ o. Wogblɔ na Petro be, Nu ka ta nèvɔ̃ lekea, wò xɔse ʋɛtɔ? Esi Yesu gbɔnɔ la, eye wokpɔea, ebu be ŋɔli ye wole vɔvɔ̃m. Ebe, Aƒetɔ, wòea? Ebe, Ɛ̃, ye. Vɔ meɖo xɔse bliboa o. Ebe, Ne nye wòe tutua ke na nye hã mazɔ aƒua dzi ne mava gbɔ. Ebe, Va. Petro tsɔ xɔse ge dze aƒua dzia, aƒu dzo zu anyigba. Ŋkunɔ ƒe Mawu. Ti ba le ɖiɖi le hã la sese la bɔbɔ. Petro zɔ kakakaka va yi ŋɔ Yesua gbɔ. Wole aƒua dzi tso le asem ka. Petro tsia hã meganya be tsi o. Vɔ minya nui be wa eva le ŋku lém le yaƒoƒoa ŋuti. Fi ke ya me ya vi ƒo me le kpɔ lo ya gblɔ ga le fia yi hã eɖe fu. Aƒua le mli ya le trui le yi dzi kaka gbi vɔ fi be le Yesu gbɔ le ya dzo le oke. Ye va kpɔ ka nu ya ka kpɔ mi dzo va le mi me tsɔtsɔ be tsɔ. Kasia yi be dzi nenɔ fa. Yi va yi va zu tsi. Evɔ eya ku ya eyi be daba aƒetɔ ɖem. Zi ɖeka Biblia be Yesu do abɔ ɖa yi be lé yi ƒe alɔ. Yi be kɔ kpe keke gba be fovi xɔse ʋɛ tɔ. Aƒetɔ la la gblɔ na wo tsɛ. Ela ɖe o. Ela ɖe o le xaxa me. Vɔ ebe wòkpɔ se ʋɛtɔ. Nuka ŋuti le ke ɖi wɔ? Medzi be ne ke ɖi o, edzi be ne experience gbogbo ɖe. Vɔ ye be ɖikeke na vi ɖe ko be kpɔ. Egbea, ɖikeke na be mete nɔ dzi sugbɔ. Vɔ le apɔstolo keke mea ɖeke mezɔ aƒua dzi kpɔ o. Petro ɖeka koe. Vɔ eke ɖi ta mete nɛ dzidzi ɖo o. Vɔ medzi bena ɖikeke ƒe gbɔgbɔ nedo ɖa le mia me. Ɖomayi le ɖokuiwò kpɔm naɖe le dzɔdzɔm le be yi hã yeate anya amea. Ele ate ava nyɔ na yia. Ŋtsia mebui kpɔ. Nɔvinye, eva na me afɔkpa tete na akpɔ ƒlea menɔa bɔbɔe loo. Ẽ, minya amewo tsɔna afɔkpa le dɔsbin mea? Ne meɖu afɔkpa va yi akpɔ oa, mate se nusi gblɔm mele gɔme. La kpɔ afɔkpa afɔ ɖeka le atsɔ va da ɖi be ne yigava kɔ yibe hatsi ɖe atsɔ akpe yeaɖo. Vɔ ne ava va eme le agbo me la lɔ afɔkpa akɔ ɖi. Eyi la doa la nɔ tsã me. Ne gba me le agbo me. Agudodo la ɖe fu nɔ le ƒe ɖewo me ava yi. Avɔ ma nɔ anyi o. Mia nyɔnuwo, nyɔnu dzrana ɖo la. Vɔ ne nu mele asiwò leke la wɔe ɖo? Vɔ ne gba me nɔ la tsã wo me ado. Xɔse Nenɔ asiwò mègake ɖi o. Ne èle ke ɖia, nu ka lawɔ? Ɖikekea boŋ medze agblẽ nu le ŋutiwò o. Yayratɔ dzigbɔɖitɔ be nye na. Ame yi ne xɔa dzigbɔɖia ɖe, ye yrana. La xɔ dzigbɔɖi blewu le nuɖe me to hã, xɔse ko la tsɔ nɔ to me anɔ gbe dom ɖa. Egbe Petro do ɖa ena be yɔe be Aƒetɔ ɖem. Egbe wodo ɖa si Yesu le alɔ̃ me wove le nyɔm la gbe do ɖa ye, Aƒetɔ mí le tsɔtsrɔ̃ ɖe mí. Petro gayɔe le ŋkume kple ŋkume, ne mí le gbe dom ɖa nenema ko mí le yɔmee ma. Mí le tsɔtsrɔ̃ ɖe mí. Petro be mele tsɔtsrɔ̃ ɖem Aƒetɔ. Edo abɔ ɖa zi ɖeka ɖi enya be tsi mí be le aʋli me ma nye be. Mí kpɔ tɔa egɔme metsɔ tɔ gɔmea tɔ gɔmea aʋli me ye. Anyigba ƒe mlɔenue nyi tɔ gɔme. Ne etɔ eye etɔ aƒu yi to keke aƒu ƒe globoeɖoƒea, yi be kilomita me vi tukui o. Tima Petro ɖi le yi be Aƒetɔ Yesu ɖee ɖa le le aƒua dzi kple keke woɖo va yi akloa me. Esi woɖo akloa me zi ɖeka kɔa yaƒoʋua ŋutɔ. Ŋkunu be Yesu esi le ɖo xɔse dzi kagba va December Egbe ne nyɔ ɖi 24 le 2023 yi be ŋkunu ne dze gɔme le agbe me. Ŋkɔgbe ko la yi. Nu yiwo la be yewo ne trɔ gbugbɔ va yi ŋgbe domea, woawoe aye ya ƒoƒoa la lɔ dzo. Mase eme le Mawu vi ɖe va do. Mikpɔ fiya. Petro eɖo xɔse le Aƒetɔ Yesu dzi le tɔ apɔstolo keke dome wova yɔe. Egba ɖo xɔse le dzi ŋutɔ ɖeka le aƒua dzi zɔm. Mekpɔ ame ɖeke o vɔ Yesu le xa dzia, egba ka ɖe dzi be yi koe la te ɖe yi ta. Egba yɔe ke wotsa ɖo xɔse le dzi. Nu yi dim nèle aga yɔe be ne xɔ ne yi, ne ɖe yi, ela ɖe wò hã le Yesu ƒe ŋkɔ me. Menye maɖe ɖo le yiyiwo ta. Dzi mía maya tsatsatsã. Mawu ɖeɖe dzixɔse si na si ɖuna yaƒoƒo sesẽwo dzi. Mawu ɖeɖe. Mise ɖeɖe gɔme alo? Mawu ɖeɖe. Only God. Mi ma tsɔ nuɖeke akpee o. Mawu ɖe dzixɔse si ɖuna yaƒoƒo sesẽwo dzi ye nyi point number one. Point number two, nyateƒe xɔse si ɖuna yaƒoƒo sesẽwo dzi to Mawu ƒe Nya me. Point ma ko mídze akpɔe ma. Ɖe ame dzi míakpa kaba. Gbãtɔa, Mawu ɖeɖe ƒe xɔse nenɔ asiwò. Ame ɖewo la, wonɔa Mawu yɔm, vɔa nu bubu, Mawu bubuwo ganɔa wo si. Metso tɔgbuinye ɖewo ƒe Mawu. Metso mamanye ɖewo ƒe Mawu. Xɔlɔ̃nye ɖe, wokplɔ yi afi ɖe, esia ƒe Mawuwo li. Negatsɔ kpe Yesu Kristo ƒe ŋkɔa dzi be nye Mawu ƒe vi, me Mawu ɖeɖe dzixɔsee nɔ. Hebri viwo ɖe, Abraham ƒe dzidzimeviwo, Abraham ƒe viwo, Abraham, I, Isak. Yakob ƒe dzidzimeviwoa, Mawu ɖeɖe wosubɔna. Nenye be woka asi trɔ̃ be nu ɖe ŋutia, Yehowa ɖena fu na wo ŋutɔ. Medo gbe ɖa be Mawu newɔ na míwo tsã nenema. Ne le nye Mawu ɖeɖe be dzixɔsetɔ mase Amen le eme. Ne míedi be, ne míedi be míaƒe crack-choosing nenyo ne Mawu newɔ aʋa na mía, mina míwo katã míanye Mawu ɖeɖe dzixɔsetɔ. Mígatsɔ ɖeke kpe ɖe eŋu o. Ame ɖewo trina to abe le gata asi yɔ ayi mate ŋui ɖo le gata akpakuvi ya lɔnvi da ya tsila ya la na anyi manɔ tsɔtsia yim manɔ kpɔkpɔm ɖa gbɔ. Mawue tsɔe nɔ wa amegbetɔe tsɔe nɔ. Ok. Biɔse nye bena Ame ne tsɔ nu ma Noa ɖe, ela te nɔ agbe abe Mawu enea? Ƒe neni wòdze axɔ adzo? Ƒe neni xɔ gbɔ ŋutɔ le le nu ma gbɔ? Eye le be yeatsɔe kpe ɖe Mawu ŋuti? Yehowa meɖe eƒe mɔ na mí o. Mí le Mawu yɔm be neɖe mí le yaƒoƒo sesẽwo me. Yaƒoƒo sesẽwo sugbɔ wole hamehame. Eɖewo lia manye ya ye la ƒo o, vɔ nɔnɔme ɖewo le abe yaƒoƒo sesẽ ene, woawoe la nyama wò ɖe eŋuti. Vɔ Mawu ɖeɖe be dzixɔse mee la to aɖu dzi. Ele na mí be míeɖu dzi. Dziɖuɖua nu nyui wònye. Ne le ɖu dzia, wokpɔna dzidzɔ. Ame ne ɖu dzia, eƒe lãme hayana, edzi dzɔnɛ ŋutɔ. Vɔ ame meɖu dzi oa, exana nu, mexɔna fetu o. Ame ne ɖu dzia, etɔe nyena fetu. Eya ta Mawu di be míneɖu dzi fetu le Mawu gbɔ na mí. Le xɔe se be fetu le Mawu gbɔ na yea? Nye ame xɔe se lo. Fetu le Mawu gbɔ na mí. Medo gbe ɖa ne wɔ mí dziɖulawo, ne míakpɔ Yehowa Mawu ƒe fetu axɔ le Yesu ƒe ŋkɔ me. Mase amen le Mawu viɖe nu. Sɔ Biblia xlẽ ne míayi ɖe Daniel ƒe agbalẽ me. Daniel tɔ̃lia mea, mele to Ezekiel. Ke ɖe Daniel dzi ne le Hosea trɔ va yi ƒe dome. Daniel ƒe agbalẽ, Daniel chapter 3. Mele kpukpui wuiade tsɔe ɖe wuienyilia xlẽ ge. Mawu, Mawu ɖeɖe, Mawu ɖeɖe dzixɔse si ɖuna yaƒoƒo sesẽwo dzi. La bu be aleke míaɖe ɖeka ɖo Mawu ɖeɖe, only God. Va yi magatsɔ nuɖeke akpe ɖe ŋuti o. Me, eƒe ɖo me va yi, ɖekadzevi tukui ɖe, etso Togo va. Tsi betsɔa nye medzi ma yi o, village betsɔa, Vogan be village ɖe, vɔ le far le Vogan city a gbɔ. Ɖevi sue ko nye la nɔ ko abe 15 to 17 years. Vɔ ne me yi tsɔtsi ka gbɔ, tsɔ Biblia gbɔ, enɔna gogo ɖe mi kana sem. Vɔ ava biɔ gbe ɖeka gbe be ko ɖe nyea nye me sa dzoka ɖeke o. Me o ɖe, nye me sa dzoka. Ebe ko me sa dzoka ɖeke o. Ebe ko asiyɔ tsã alo aziadzi ka tete tsã me sa. Mbe o. Ebe kɔda ka tsã ɖe. Mbe wòe ale leke le sa dzoka. Ebe o yɔ. Ebe dzoka le ya esi ŋutɔ lo. Mbe la nyi nene. Ebe a dzoka le esi fɔti wa gblɔ. Ebe dzoka le esi ka yi lɔ kɔ aƒe. Be yi tsɔ ve ɖewo ɖe asi va. Ebe wo ke wòe le sa dzoka nye anyi me sa dzoka. Ebe le yɔ yewo be du mea, ame aɖeke mate nɔ si nyee ne ko eya masa dzoka ɖeke o. Didi tukui vɔ sa dzoka ŋutɔ. Nu si woyɔ be dzoka mi nye. Ne míabiɔ ŋutsuwo keke le xɔa me tsi ekɔ be ne wotso xɔa wobiɔ be ame ɖewo tsa sa dzoka kpɔ. Vɔ gbea Yesu zu míaƒe dzoka. Mawu ƒe nya zu míaƒe dzoka. Míetsɔ míagblɔ mía Mawu ƒe nya. Míayɔ mía Mawu ƒe ŋkɔ. Míekpɔ ok. Wole amehawo dome. Meka wonye? Vɔ wonye Hebriviwo. Vɔ minya nu yi woa? Mawu ɖeɖe dzi wo xɔsetɔ yi wonyea, woɖee fiɔ le du bubu me. Kaldea, fi si ke wolé wo aboyo yi. Vɔ womelé woƒe Mawu aboyo o. Ne le le aya ɖuma, Mawua menye ayaɖutɔ be nye o. Yaƒoƒo ɖee le ƒoƒom. So Mawu anɔ te kpɔ xɔse la ɖo dzi. Ela ɖe wo ɖa le ayaɖuɖu ma me. So ame yiwo le aya ɖum le Kaldea-nyigba dzi le wo ta. Nebukadnezar woɖoe nɛ be li sika va nye be legba, Biblia be legba kɔkɔ 60 feet, abɔklugui blaade ye be keke ade. Kea kekeme nyi six, dzia dzidzime nyi sixty. Si plot ɖeka be kea kekeme ye nua yi dzi. Legba kae ma? Mía ŋutɔ mi nya legba ɖe le mía camp mɔ dzi le le setɔ. Ŋutsa nye me kpɔ legba ma tɔgbi kpɔ. Vɔ fi ma me va kpɔe le eme. So nu yi gblɔ mi le Nebuchadnezzar be legba kpewo ma nɔ anyi ŋutɔ ʋli didi kaka yi dzi ŋutɔ. Eye wode se be ame sia ame la dze klo ade ta agu asubɔe. Hebri-vi yewoa be Mawu ke nenyi yewo tɔa, ye ko yewo la subɔ. Fifia woyɔ dukɔ kekeŋ va bɔ. Gbe yi woɖena, kpe yi wokuna, vanavi be kpenuwo katã, gakodu, woɖe gbe kaka yi amewo yi klo dzi kekeŋ. Vɔ Hebri-viwo aleke ko wonɔ te? Esi amewo kpɔe kɔ wovae gblɔe nɛ fiɔ be, Ame yawo ya gbe be yewomade ta agu ne legba yi le li o. Biblia be dɔme yi ne ve woa, ve fiɔa, wovae do dzo. Bosam la do dzo, vɔ Mawu la tsi dzo. Nye kpɔ se me wɔ lo. Yi be dzoa fake be dzoe. Ne Mawu ŋutɔ do yi be dzoa, abosam la dea nɔnua. Mawu la tsɔ yi be dzoa ƒo xlã. Vɔ abosam be dzo yi be do le agbo mea, Mawu la tsi dzoa. Kplɔ ɖeviawo yi. Be nyateƒe gblɔm mi lea? Ɛ? Mi ma subɔ le gbɔ. Come, we get ready. Woɖe gbeawo kaka yi. Amewo yi klo dzi ka bli vɔ. Mi ne ko nɔ te. Dɔme ne gbɔ be mi bla wo. Mi bla wo. Ame ɖo bla wo le ŋɖo me. Aƒetɔ tso gbe ya. Enu ve dɔme na ame ɖo bla wo. Be manyi nu ye. Vɔ le Yesu be ŋkɔ me la nyi nu. Medo gbe ɖa be ame yi ne tsi yome be yi bla wòa ŋgba to. Ne nɔ agbe ne ba kpɔ nu si mele ŋkɔ. La dzi vi dzi vɔ be ma dzi vi o. Yaƒoƒo sesẽ ma, abɔ ma la tsi. Nɔ kpɔm be ne wò tsã ma dzi vi anyigba dzi o. Abraham dzi vi wò tsã la dzi. Ne Sara dzi via la dzi. Ne Yehowa na wò ya gbɔ la va eme na wò. Ake mɔ na wò ɖo ma ɖe srɔ̃. Srɔ̃ɖeɖe bɔ xexea me. Ɖeviwo ɖe ɖe ŋutɔ aha. Vɔ ame ɖewo lia srɔ̃ɖe zu problem. It's not an easy thing. Enɔa secret ɖewo le eme. Dzɔtsoƒe ɖewo be yaƒoƒo sesẽwo, ame ɖewo be nu, ame ɖewo be wɔna ɖewo. Ete be ŋutsu ɖe dziwò le be no nye mate ɖe o. Eɖo nu ɖe be mabla wò, maxe mɔ na wò. Magakpɔ ŋutsu ɖeke aɖe abe ye no. Ye wɔa? Ye be ŋutsu mía be be yeatsɔ xle mɔ na wòa, Mawu ne drɔ̃e be la ʋli. Yehowa ne wɔ ŋutsu nyui ɖe no. Me yi ne le mɔ ma tɔgbi dzia ne nɔ xɔm kple xɔse. Le xɔse me la ɖe srɔ̃. Ŋutsu ma ne nyɔ ɖe dzi ma le xɔse la kpɔe aɖe. Wobla wo, bla woƒe ataviwo, bla woƒe atakpuiwo, bla woƒe awuwo, bla wo katã be eya teti megate ŋu ʋu awu le wo ŋuti o. Woto na amewo be no do dzoa, no trɔ doe ɖe edzi, no trɔ doe ɖe edzi. Biblia be wodoe ɖe edzi kpɔ zi gbɔ zi woame adre. Edzoa sẽŋu. Ame yiwo kɔkɔ kura dze ada ɖa le dua mea, edua me wo ŋutɔ wofu egbe. Vɔ wotsɔ Mawu viwo da ɖe adzɔ. Hmm. Wolé mí de dzo me. Wolé mí de tɔ me. Wolé mí asia. Gbɔgbɔ la ƒe dɔ. Praise the Lord. Mi le agbe se ne fifia, Mawue lo. Míava nɔ agbe. Eƒe gbogbo kpɔ be mi le. Yayra gbogbo míakpɔ Mawu ƒe ŋutikɔkɔe geɖe. Eye dzi la dzɔ mi. Mawu vi yawoa, yaƒoƒo sesẽ me woto le Kaldea nyigba dzi nye be wobe no subɔ legba by force. Nyɔnu ɖewo nɔ konyi fam. Eyi ta gã nye be ne yi me va yi godu agbɔ kpa yi ne gba yi wo la dzo va egbɔ tsɔtsia koe la trɔ. Eyi ta bi be leke tsɔtsia koe la trɔ. Nu ka ta mate nɔ te abe abe Sadras, Mesan, Abednego ne? Woda wo ɖa le dzoa me, wo experience dzoa me, dzoa me dzo fa miɔ. Nebukadnezar ŋutɔ be a a nu ka kpɔm yi le? Ame yawo kua, ame yawoe me ku. Yi le ŋɖe kpɔm la, ame ame ene, eve, etɔ̃e mi da ɖe dzoa me. Ame ɖewo yi le kpɔ si Mawu vi ɖe be nɔnɔme ma le dzoa me. Mawu vi ma ye Petro yɔ be ne ɖe yie ma. Yie ebaba dzoa me. Xɔ ŋusẽ le dzoa si. Dzoa me be fa miɔ. Woawoe dro ŋutɔwoe dro tso dzoa me va. Nebukadnezar dɔ amewo be no be bronze. Wo bronze siawo mese dzo ƒe ʋeʋẽ le wo ŋuti o. Hum, ŋkunu Mawu ke ya. Mawu la nɔ mía dzi. Mawu ɖeka dzixɔse woɖee fia le Kaldea-nyigba dzia, wokpɔ kaka wobe mawuwo yi ne nye wo tɔe nye Mawu. Mawu ɖeke meli ate aɖe ame atso dzo ya me. Vɔ Yehowa te ɖe wo la ɖe wo tsã. Woaɖo yibe xɔse ko. Medzi nava Mose ƒe agbalẽ me. 20, Exodus chapter 20 verse 2 to verse 6. Nyee nye Yehowa, wò Mawu, si kplɔ wò tso kluvinyenye me le Egipte-nyigba dzi. Mawu bubu aɖeke meganɔ asiwò kpe ɖe ŋunye o. Mègawɔ legba aɖeke na ɖokuiwò o. Mègawɔ nu siwo le dziƒo alo nu siwo le anyigba dzi alo nu siwo le tsi me le anyigba te la ƒe nɔnɔme o. Mègade ta agu na wo o, eye mègasubɔ wo o, elabena nye Yehowa wò Mawu la, Mawu ʋãŋu menye, ame siwo ame si ɖoa fofowo ƒe vodada teƒe na ɖevi siwo léa fum la, va se ɖe dzidzime etɔ̃lia kple enelia dzi. Ke mevea ame akpe nane siwo lɔ̃am eye wowɔa nye sewo dzi la nu. Mawu la ve mía nu. Mikpɔ leke Mawu ƒo nua. Ede se na wo. Ede se ya ne nye kpli wò be Mawu bubu aɖeke meganɔ mía si o. Nɔvinye le ka ɖe edzi be Mawu bubu ɖeke mele ye si oa? Aƒã mele asiwò o, trɔ̃ aɖeke mele asiwò oa? Mawu be yi gbe. Ebe Mawu ʋã ŋu yi nye. Ne le dzi be Mawu ne ʋã ŋu le yi ta, subɔ yi ɖeka. Ɛ? Tɔ asi nɔviwo ɖe le axawo dzi. Ne míwo katã míanɔ afia. Ne le dzi be Mawu ne ʋã ŋu le yi ta, subɔ yi ɖeka. Hebriviwo subɔe ka yi dzo me wodo. Daniel subɔe ka yi dzata ƒe do me va do le eme agbagbe. Xɔse nenɔ wò tsi asiwò ɖe dzi. Vɔa ne wò ame yi ke meɖo xɔsea tɔgbe oa, la be yi le tsɔtsi la nɔ Mawu viwo dome vɔa, Abosam la nɔ asiwò. Are you a truth Christian? Gbugbɔgadzi be Kristotɔ si Mawu ɖeka dzi xɔse le sia? Yaƒoƒo sesẽ ɖe sia ɖe Mawu la ɖe wò ɖa le eme. Medzi mía kabakaba dzo ta eye yina me le ƒu du lekea. Mawu dzi xɔse yi ke nenye Mawu ɖeka dzi xɔsea, yaƒoƒowo la sugbɔ le ŋuti, vɔ yi ɖeka ma la ɖu wo katã dzi. Ya la te ƒo le aƒe, la te ƒo le Nigeria, vɔ Mawu dzi xɔse ɖeka ma ko nenɔ asiwò. Nɔ gbe dom ɖa nɛ, nɔ eyɔm zã kple keli, megatsi o. Leke ko mí nona tsi ko tsi me tsi na mí oa, nenemae la nɔ Mawu subɔm ema, nenemae la nɔ gbe dom ɖa nɛ ema. Dɔ le ŋuwò hã la no tsi, le ɖu nu ɖɔƒodo hã la no tsi. Nenema ke le vo hã do gbe ɖa, le ɖɔƒodo do gbe ɖa nɔ Mawu yɔm ko vovoɣi li vovoɣi meli o nɔ gbedodo ɖa dzi. Eye zã me hã nɔ do gbe ɖa ŋkeke nɔ yɔ Mawu. Yi ɖeka dzi xɔse nenɔ asiwò. Leke yi goduƒe gbɔ mègayi ko, leke yi trɔ̃ gbɔ kpɔ fifia mèganyi Mawu via gayi trɔ̃ gbɔ. Ne eyina ʋɔduɖoƒe le ati ɖo hafi mɔ be mɔ ne tu dzɔxɔse da ɖe dziƒo Mawu dzi. Ebe ɖe dziƒo be nu wɔna aɖeke mi ŋgba wɔ o. Tɔgbui zikpui ɖewo kpa mega nyi tɔ o. Anyigba me be nuɖea, elo be ta ya, nuɖe le tɔ me wotsɔ va, mega kplɔe ɖo o. Yi ne nye Mawu, ebe yee nye Mawu, yi ɖeka be xɔse yi la ɖo. Mawu ʋã ŋu yi nye. Vɔ ame yiwo ne nye ɖevi siwo léna fu yi, womelɔ̃na yi ƒe nya gbɔ o, vɔ wolɔ̃na trɔ̃, lɔ̃na dzoka, lɔ̃na nu baɖawo la, ebena eɖona eƒe vodadawo teƒe na wo tso dzidzime gbãtɔ kase ɖe dzidzime enelia dzi. Vɔ ɖevi siwo lɔ̃na yi ƒe nya gbɔa, a, ebe yrana wo lo. Ekpɔea? Medze nakpɔe le Biblia me. Kpɔ kpukpuia dem ya ɖa. Edzi mí nye nɛ. Ne mí lɔ̃ Mawua, Mawu na ve mía nu. Eya ta nyɔnu lɔ̃ Mawu, ŋutsu lɔ̃ Mawu, ɖeviwo mi lɔ̃ Mawu, mi kplɔ Mawu ɖo. Mi va kplɔ ame siwo me lɔ̃a Mawu ɖo o. Ame ɖewo lia wo hate Mawu. Ɖekadze ɖewo gbe Mawu ƒe nya gbɔ. Nu siwo ne le dɔmedzoe dom nɛ Mawu ayi wɔm wolea, mi ga wɔ o. Ne wowɔe wɔe ka wɔ vɔa, Mawu la va he tohehe yi ke ava ne wobe dzidzime gbã, gbe etɔ̃, ɖeka yi enelia, fourth generation, that's wobe children, children, children wo va va to eme. Oh, vɔ Yehowa medzo kunɔ o. Vɔ ele ate wɔe adzo, vɔ dzimeviwo la va nɔ eme tom a, leke aƒewò me la nɔ ɖo? Ɖona yaƒoƒo sesẽwo dzi to Mawu ƒe Nya me. Nyateƒe xɔse. Xɔse ya gblɔm míele be nye nyateƒetɔa, ya ye le Petro si. Eye na be yi Mawu gbɔ, be Yesu gbɔ be yɔe. Esi be le egbɔ le etɔa dzi gɔ̃ hã, eyɔe, yɔe be ne ɖee. So Mawu vi, Mawu la yɔ be ne ɖee. Nyateƒe ƒe xɔse yi nye xɔse tsimatɔe ye le Abraham si, ye be tsɔ fia Isak, ye wotsɔ fia Yakob. Yakob meɖo gotu o. Eye me srɔ̃ tsɔ vana vi tikpakpɛ ne nye tɔa tɔ srɔ̃a Raxel yi ke be ɖe tsɔ va ɖo ta wo di be tsɔ tɔa be dzo ka ɖe asi wlɔea Mawu ʋã ŋu kekekea nyɔnua mete de anyigba dzi o eku tsi fia ame ame yiwo le agbe wo dzo yi. To ŋgba tsɔ nu si ke la gbã dzi ne Mawu aɖe asi o. Yehowa Mawu adoe kpɔ la Mele gblɔ nyateƒe na mi, ne ŋɖe le asiwò nyi strange God a, dzro Mawu, dzro Mawu. Strange God, egɔme nyi dzro Mawu, ɖee ɖa. Na tsɔ xɔse da Mawu ŋutɔ ɖeɖe dzi, na nɔ gbe dom ɖa nɛ kpɔ be ɖe leke Mawu la kplɔ wò ɖo ma. Esi nyɔnu ya wɔ nu ya, mete nɔ agbe o lo. Yakob ƒe Mawua ʋã ŋu kekekekekaa dzoka mede Betel o. Ame yi netsrɔ̃ea, eku. Wokaka eƒe nu me, wokpɔe. Kpɔtɔa va dzi dzoka kekekekeke amewo kpɔe va kpɔ nyɔnua tsɛ. Wobiɔea, eɖe adze be yi mele nyuie ɖo, yi le gbe. Vɔ etsɔe se de sɔkpawo gɔme nɔ anyi le edzi. Dza tsɔe se yi Mawu viwo be du me. Mawu akpɔe, eʋã ŋu. Nuɖeke kee la nye nu gbegblẽ, anye amewunu, anye dzoka, anye gbɔgbɔ vɔ̃ɖi, ame ɖe la tsɔe sia dea dome alo adee le business me be ne kakɛ noa, Yehowa la ɖee ana ŋutɔ. Woaɖee ana ŋutɔa. Dzoka menye mía tɔ ta, dzoka ma malé mí o. Nu ma ta Mawu gblɔ na Yakob be, Tso gblɔ le Israelviwo ŋuti be dzo metena wo o, ebe afã ŋe vo le wo ŋuti. Nu kekekea womele nu ƒo ge o. Afã be aɖe neku ne wòagba ku ke. Vɔ Yehowa ƒe aɖe la ƒo nu le míaƒe agbewo ta. Eƒo nu tsa xoxo be meyra o. Eƒo nu xoxo be meli kpli o. Eƒo nu xoxo be mègavɔ̃ o. Be Mawu be mègavɔ̃ oa, do dzi ɖe eŋuti. Eye ne mèvɔ̃ le do dzi ɖe eŋuti le yiyɔmea, Nàkpɔ yaƒoƒowo la tsi, ahomɔnu la tso, eye Mawu ƒe yayra va agbe me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Le nyateƒe xɔse si gblɔm míele la ŋutia, ehiã nɛ Mawu vi ɖesiaɖe. Vɔ ne Mawu, ne nyateƒe xɔse be yeanɔ asiwòa, Bible quotation mí dze aƒle, axlẽ, na ɖo to eƒe me nyawo, na bu be leke yi dɔa le ɖo. Míyi ɖe Lododo ƒe agbalẽ me. Proverb. Ti ma le gblɔ na mí bena, Kple nyateƒe, nunya, amehehe kple gɔmesese, eye mègatsɔ wo dzra o. Nya ye ma. Mègaŋlɔ be Bible passage yi o. Magaxlẽe na se ke Proverbs 23 verse 23. Mawue nye nyateƒetɔ. Esi Mawu nyateƒetɔa ba gɔmea, le ƒe sia le zu nyateƒetɔ. Gɔmesese esu asiwò. Biblia be nu siwo la ɖo to na si. Gbã, nyateƒe. Velia, nunya. Etɔ̃lia, amehehe. Enelia, gɔmesese. Mawu be nu siwo le xɔ tso Mawu me mègatsɔ wo dzra o. Vɔ minya be wodzranɛa? Esi Yesaya le ƒo na dukɔwoa, amewo katã kpekpe va ayɔ amewo katã va Mawu ƒe amenuveve gbɔa, ame yiwo le abu, abu me, ame yiwo le abu me, nyemenya aleke mayɔ abu me le míaƒe. Woatsi gbe me o, míase gɔme. Abu me alo aga me. Ame yiwo le to dzi, ame yiwo le tɔ dzi, ame yiwo le ave me, wo katã ye wole. Ta do ɣli ɖe gbe sesẽ do kpoe na amewo be ame yi ne le tsi dzi ma neva tsi gbɔ. Miva ƒlee ne miano. Va yi me ƒle ka yia, ebe me ga miatsɔ ƒle ne ame ɖe le abolo dim ne va ƒle abolo. Le ɣli do le kpoe do amewo le to dzi tsa wole se amewo bali me tsa wole se be mi va vɔ be nu ka ŋuti mi be miatsɔ ga atsɔ aƒle nu si menye abolo ye woɖunɔ o. Nu ka ŋuti mi be yewo la xlẽ miaƒe gome gawo le ŋuti? Va ebe mi ne ƒle nunya, sidzedze, mi ne ƒle nunya, sidzedze, nyateƒe, amehehe, mi gba tsɔ wo, mi ga tsɔ wo dzra o. Enu enyi mi ƒli pɛpɛ vɔ mi me tu fe le ta o. Va mi xɔe abe ɖe wo sɔe ne mi ene ta mia tsɔ vevi ne nu si wo tsɔ ga ƒlea le xexea katã mea nu geɖe kpa ɖe wo ƒle nɛ. Si leke mi se manya va yia, nu sia nu kpa ɖe wo ƒle nɛ. Ame ɖeke mele mía dome fiya, nu yi ne le ŋuti fiya la be yi me ƒle o. Taku yi ne le ta ne nyɔnuwo katã le fiya ga wotsɔ ƒle. Afɔkpa yi míwo katã mídoa ga mítsɔ ƒle. Awu yi ne le mía ŋutia ga mítsɔ ƒle wo. Afɔgodi yiwo mídoa mímexɔe bɔbɔ alo ega ye. Ne nuɖeke ke kpa ɖe wo ga wotsɔ ƒle nɛ. Vɔ Mawu ƒe nya mímeɖe míaƒe ga le kotoku me tsɔ ƒle o. Vɔ ye nye Yehowa Mawu yi ne xɔa asi nuwo katã kple eƒe nya. Vɔ wotsɔe na mí. Biblia be ne nèxɔe la, mègatsɔ wo dzra o. Nyemenya be ɖetugbui ɖe alo ɖekadze ɖe le se nya gɔme o. Nyemenya be ŋutsu ɖe le yaƒoƒo sesẽwo ta ne nètsɔe dzra ya la ƒo vɔ mate aɖu dzi o. Mègatsɔ wo dzra o. Vɔ míakpɔ ame ɖewo dzra wo tɔ ɖa. Tsɔ Biblia na va Mose ƒe agbalẽ me. Amewo tsɔ wo tɔ dzra. Míakpɔ ame ɖeka eve yiwo ne dzra wo tɔ. Ne míawo mí magawɔ nenema o. Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ eta tɔ̃. Gbã, Adam etsɔ eƒe nyateƒe la dzra na Abosam. Evelia, Ahab etsɔ eƒe nyateƒe la dzra na Isabel. Isabel, that's Jezebel. Isabel, Ahab tsɔ eƒe nyateƒea edzra nɛ. Mikpɔ tsia ɖa le Mose ƒe agbalẽa me, eta tɔ̃. Mietɔ mikpɔ nu si Abosam wɔ le funa. Ebli Biblia be ke da dze aye wu gbemelã siwo katã Yehowa Mawu wɔ la. Eye wògblɔ na nyɔnu la bena, Vavã ye Mawu gblɔ bena, Migaɖu abɔmetiawo katã ƒe tsetse aɖeke o mahã? Tsi ma ye wotɔ dzi kɔa, wotsɔ woƒe nyateƒea sa nɛ. Abosam xɔ nyateƒea ɖa le wo si. Nuka be tsɔ na wo? Etrɔ beble kɔ ɖe wo me. Ye na mikpɔ anyigba dzi gbea, ame beblewo tɔ xexea. Fiɖe keke ko amegbetɔ lia kɔa, beble le fima. Wole ame blem gbe sia gbe. Wole ame blem le dɔ me. Ame ɖewo blena ame nyina ya ƒo sese be beble ɖo kaka gbana ƒe le ame ta. Woblena amewo ka xɔna le ame sia amewo ʋuna dzona dua me. Woble nyɔnu ɖe le dua me ga le nyɔnua si. Agbodafia ko nyɔnua le. Menya yi ba ƒe me. Le 1980, 1982, 1982. Ƒe ma me tutu ye Ebenezer Obey xɔ 40 years yi be wɔ birthday le National Stadium. Ƒe ma me ye woble nyɔnu ma, woblee tsɔ fake dɔlawo nɛa, nyɔnua collapse. Le ma ta ƒo te yi ba gba yi be dzo eŋu de eŋu de ko tsi kpata ku. Megate kpɔ o. Beble menyo o. Ne le tsɔ nyateƒea, amehehe, nunya, Ɖɔɖɔɖo, nu mawo katã ne le se dzra aʋatso koe la nɔ agbo me. Mègadzrae o. Míkpɔ Adam kple Eva wodzrae ne Satana. Exɔe ɖa le wo si. Tsɔ eƒe aʋatso va kɔ ɖi. Yina afi sia afi, nɔ vevi, etɔ vevi, esrɔ̃, leke azu yaƒowo sesẽ le beble be akpa dzi. Ne ele ŋdɔ tsã woable wò. Ne ele nu nyui ɖe wɔm ame la te ble wò. Kaka la dzudzɔ nu nyui wɔwɔ adzɔ face nu nyui. La dzudzɔ nu nyui wɔwɔ adzɔ nɔ nu nyui wɔwɔ kaka la nya Nu nyui wa dome la gble vɔ me do gbe ɖa Mawu la ʋã ŋu le ta. Ne ame ɖe tsɔ beble va la ɖu edzi. Yaƒoƒoe la ƒo anye beblea ma ɖu dzi o le Yesu ƒe ŋkɔ me. Vɔ Mawu le gblɔm be anye nyateƒe ye wogatsɔ dzra na Isabel. Mikpɔa, Ahab enya ame yi ke Mawu ƒe nya le eƒe agbe me. Togbɔ be nagba nye nyagblɔɖila o hã, etsɔ wofia Mawu ƒe sea si woyɔ be Torah alo Pentateuch. Ahab nya Pentateuch. Ahab nya Torah, Mawu ƒe segbalẽa, edze sii. Yi ke be si ɖeke Joshua, woxlẽ segbalẽa nɛ, Joshua hã, Mègadze ɖe ɖusi o, mègadze ɖe mia o, mègaɖe nu le segbalẽa ŋu o, be yi kplɔ la lé ɖe asi hafi dzɔgbenyui nanɔ mɔ dzi na wò. Nenema ke tutu woxlẽe na Ahab tsɛ ma. Gake vɔa, esi Ahab va tsɔ eƒe nyateƒea tsɔ sa na Jezebel la, Jezebel ƒe dume legbawo, woƒe trɔ̃wo, woƒe nuwɔnawo, eƒe amewuwu, woawoe wòva tsɔ kɔ ɖi eye wòva wɔ nu gbegblẽ. Eye wòva ɖo dzia, eva tsi tre ɖe Eliya ŋuti. Eliya be menyi ye o ɖe, wodo na kɔfia ɖa, fiawo ƒe agbalẽ. Fiawo ƒe agbalẽ gbãtɔ ta wuienyi. Kpɔ nyati si Eliya gblɔ ɖa. Second, sorry, first, first King, first King, chapter, chapter 18. Fiawo ƒe agbalẽ gbãtɔ ta wuienyi, míaxlẽ kpukpui wuiadre sɔ yi ɖe kpukpui wuienyi. Chapter 18 verse 17 to 18. Kpukpui wuiadrelia gblɔ be, Esi Ahab kpɔ Eliya la, Ahab gblɔ nɛ bena, Wò, ame si he gbegblẽ va Israel dzi la, enye esia? Eɖo ŋu bena, Menye nyee he gbegblẽ va Israel dzi o, ke boŋ mia kple fofowò ƒe aƒee, elabena mieɖe asi le Yehowa, mia Yehowa ƒe sewo ŋu, eye me, eye nèdze Baalwo yome. Numena gbegblẽa be. Mi ma ɖe asi Mawu ƒe sea ŋu o le Yesu ƒe ŋkɔ me. Ame ɖewo dzranɛ le nuɖuɖu ta. Dɔwɔame ƒe ya vi ɖe le ƒoƒom kɔ avɔ amewo tsɔ woƒe nyateƒea dzra. Atɔ nu nyinyɔ. A womagaɖo to dzre gasiagame. Anyra ŋkume. Womagayi dɔ go le abolo ta. Le abolo ta womagava tsɔtsi o. Le abolo ta womava nɔ Kristotɔwo ƒe agbea o. Kɔkɔenyenye abu ɖo eƒe ŋkɔ le ke xexea lo. A nuka be nye? Gasiagame tsɔtsi gasia eya wo la nɔ yi baɖabaɖa o. Vɔa le ɖu nu o, me ɖu nu o, Mawu ƒe nya le me ba ɖe. Beta dzo ɖo to yi ƒe nya. Na le yi ƒe sewo me ɖe asi. Eme la nyo nɔ le Yesu ƒe ŋkɔ me. Mi kpɔa, David ya gbe be yi ma sa yi ƒe nyateƒe o. Ɖevi sue ko be nye vɔa ʋlẽ ta. Mawu si ke la tsi míaƒe yaƒoƒo sesẽwo nu na mía, eƒe nya míaʋlẽ ta, míawɔ eƒe aʋa, eye míaɖu dzi hã le Yesu ƒe ŋkɔ me. Míaɖe bla kpɔ fia ne míado. Míayi ɖe Samuel ƒe agbalẽ me. Samuel. Míayi First Samuel chapter 17. Samuel gbãtɔ ta wuiadre, míaxlẽ kpukpui blaetɔ̃ vɔ adre tsɔ yi ɖe blaene. First Samuel chapter 17 verse 37. Eye Dawid ɖe wo ɖi, ŋɖo li míaɖe wo ada ɖi. Ɖe wo ɖe kewɔwɔ da ɖi, ne le dzi Mawu netsi vavã. Ɖee da ɖi. Míawo ya wole gbe dom ɖa be Mawu, yaƒoƒo sesẽ ne le familia mea, enu netsi. Ke woe ma le ke wɔm. Le le ke srɔ̃ la, wò ŋutsu, ŋutsu, la yi ka gbɔ nyɔnu la dowe zɔnɔ ma ke nua ɖe. Le nya yi, le nu ma ko be agɔ ma be dze ne ta. Menyo. Ƒo nu kpli ne ŋutifafa nenɔ anyi. Ne me nene oa, yaƒoƒo sesẽ la ɖu mía dzi. Míva wɔ ke o. Ekewɔwɔa, aʋawɔnu sesẽ wònye ne devil. Ne mi le ɖeka wɔm ma, miakɔ asi nu ado gbe ɖa aɖu yi dzi ta. Ela li ame ɖe be dzi, ela na ame ɖe be dzi la se veve nyɔnu. Megawɔ ke o. Ɖekewɔwɔa da ɖi. Eƒe dzi ava amewo le dzidzɔ kpɔm. Va te be mi kple srɔ̃a mi le ke wɔm. Ŋsẽ miakpɔ dzidzɔ. Mi le agbe kekeake aƒe va tso mi ɖoa, eke wɔm miadzɔ nɔa. Mi bu ŋuti kpɔe. Mi kpɔ dzidzɔe. Ne mi kpɔ ŋɖe mi ɖa miaɖu miakpɔ dzidzɔ miaka seŋ. Mise vivi. Vivisese kae le kewɔwɔ me? Le wɔ ke le ƒe ɖewo me va yi kpɔ, ate ƒe mewo megbe ya, vɔ bia ɖokuiwò se be nuka le kpɔ le eme ma. Le wɔ ke le ƒe ɖewo me va yi, ete ƒe matɔ̃ ya, bia ɖokuiwò se ƒe matɔ̃ ma megbe le le ke ma kaɖikaɖikaɖikaɖi eɖe fu tsaƒe mi va tɔ nuƒo ƒoƒo. Nuka le kpɔ tso eme? Ne mí le kpɔ tso me be le afi ɖea, ne xɔ me le nuwa ne yi aƒe me tsɔ tsɔ srɔ̃ be ke ya mí wɔ nu yi me kpɔ tso me ya. Mí sia? Ɛ? Ne ke me le o. Mí ɖe kewɔwɔ da ɖi. Please. Mí ƒo nu, mí ka srɔ̃, mí ɖu nu. Kpɔ. Xexea me Mawu wɔe na mí be didina bosam nya be mí sena vivi. Ne mi kple srɔ̃ mi le asem ka no kpɔ mi tɔ mi le doa dze no mía tsa woe ya Mawu yra mía be viwoe yo kpɔ ekple koklo ɖe va mi ɖa do to fufu mi mi la yes nɔ me ne nɔ vea bosam ne mía nɔ mi Hallelujah. Mide kewɔwɔ da ɖi. Ẽ, ne miakpɔ dzidzɔ, miaɖu nu, miako nu, mido gbe ɖa. Kpɔ ne le kua ɖe, vivisese megali o lo. Yaƒoƒo sesẽ yi ne nye kewɔwɔ ne tsi le Yesu be ŋkɔ me. Ne wò nyɔnu si be le aɖi to. Agbe mee míawɔ lɔlɔ̃ le. Ƒomegbea ŋɖeke ŋgba nye ame tɔ ko le anyigba ya dzi o. Mígana bosã neba mí o. Davidi be yi mate nɔ leke ayi o. Eɖee da ɖi. Numɔ mate nɔ ŋuti o la aɖu yaƒoƒo sesẽa dzi o. Ɖee da ɖi. Numɔ mate nɔ numa la nɔ gbe dom ɖa Mawu la see na wò. Abosam la ɖu dziwò ɖe wo ŋgbe. Ne Mawu ɖeɖe dzixɔse nenɔ asiwò. Nyateƒe ƒe xɔse si ɖuna yaƒoƒo dzi to Mawu ƒe Nya me. Mawu ƒe Nya mee ya míele kpɔ dziɖula. Mawu ƒe Nyae gblɔ na mí le Lododo agbalẽa me be, Ƒle nyateƒe, ƒle nunya, ƒle sidzedze kple gɔmesese, mègatsɔ wo dzra o. Abner kple Ner, ameyiwo nenyi Boaz aʋadadawoa, ɖeke mekena nu. Le Israel-viwo dome. Mawu le wo kpɔm. Va le ɖevi ɖe dzram ɖo ɖi le gbedzi gbɔnɔ. Vi ŋuti womeɖo ŋku le o. Alẽkplɔvi ye Mawu tsɔ se va yeye Goliat. Nenema nye kple woƒe aƒe la nye ema. Nye ŋkɔ see me Mawu le. Mawu la ɖo dzi na mí. Míaƒe aƒe la nye David ƒe aƒe. Yi ke ne ɖuna dzi eƒe akaɖi metsina o. Nubabla ƒe aƒe, Mawu la bla nu kple míaƒe aƒeawo. Esi David ava droa, ɖe mekɔ tia short ye. Ebe nu kae makpɔ anyi le? Gbe kae mayi se? Ẽ! Yehowa nua, nenema dze míawɔe. Vɔ ame ɖewo la nɔ anyi woanɔ tu ma, woanɔ tu tsɔtsi, anɔ fewu ɖum tsɔtsia ŋuti. Christ chosen ma. Nuka Christ chosen? Mía me nɔna gbe dom ne Mawu all the time. Mí dze gɔme nyawoe ɖe mí dze Mawu nu ye na be le tsi mí ɖe edzi. Ne amewo da le wo me le mí dzi zã Yehowa ŋutɔ la kafu mí. So mina mí ɖui nu xɔasi. Davidi kpɔ be ayi wa Yehowa Mawu Zebaot aʋalɔgoa ƒe Mawu ye ŋuti ame ma bolotɔ ya ɖui nu me le. Ebe nyea ma yi ma wɔ aʋa kpli. Wobe ɛ O, ame ma le aʋawo gbɔ metsɔ. Kpɔ vi, be nɔ anyi afi ɖe. Etrɔ dzo ɖa le ame ma gbɔ. Amea gba ƒo nuƒo. Ebe ame ma be leke be nu va wɔ aʋa kple yi. Yi be tu Yehowa ka du Israel viwoa. Ebe yea yea wɔ aʋa kple. Ame gba gbɔ gbɔdzɔe ka edzo ɖa le gbɔ. Ame tɔ̃ va gbɔ be ya. Leke be ƒo nu kaka yia. Ame be via be nya ne yi fiɔ gbɔ. Nya yi fiɔ gbɔ. Wobe mi kplɔe va. Eye wokplɔe tutu kɔa Goliat ma va dro nyateƒe. Dada lɔ me ɖe abloku du Saul, du sɔdza kɔ ɖa. David ƒo nu ƒo Saul sia. Ena ta. Menya tse ɖe ba ba wo se do ne o. Menya tse ɖe ba kɔbli kukua ɖɔ ne o. Menya tse do gawa ne o. Be ne yi ne be wòava be nya aɖe le via si. Ekpɔ eɖokui ta be fiɔ nyemate nɔ leka yim. Ne wò dɔla le etɔa ƒe alẽwo kplɔm, dzata kple sisiblisiwo va, ye ƒonɔ wo wuna, ne wobe woawɔ nu kple ya, yi léna wobe ge. Yi ƒonɔ wo wuna ka yi ɖena alẽ ɖa le nume nɛ. Mawu yi ne ɖe na yi ɖa le dzatawo kple sisiblisiwo si mea, la ɖe yi. Yeawu Filistitɔ bolotɔ ya. Filisti ŋutsua se be Davidi be woaʋa kple Goliat va wɔ aʋa kple Filistitɔ. Ɛ, Davidia, ame la be yeawɔ aʋa kple woa, la kpɔ vi tukui abe Davidi ene. Vɔ medzi mato no be dziɖuɖua míava si me. Yaƒoƒo sesẽa ƒo ɖo Israel kakakakaka. Gbe ɖeke mele ɖi o. Tsi Davidi va ŋɔ leke. O, scripture ɖe tsi ɖe mí dza xlẽa dzɔ dzi nam ŋutɔ. Medzi míakpɔe. Kpukpui kpukpui 36 míxlẽ tsɔtsɔ yina ɖe 40. 36 míxlẽ se ɖe míaxlẽ 38. Eye Dawid ta eƒe yi ɖe awu la dzi, eye wòde asi srɔ̃ɖeɖe me, elabena mete mete edodo kpɔ o. Tete David gblɔ na Saul bena, Nyemate ŋu anɔ alea ayi o, elabena nyemedoe kpɔ o. Eye Dawid ɖe wo ɖi. Fi ne dzɔ dzi ne menyi fɔtia, Biblia be, Etsɔ eƒe atizɔti ɖe asi. Gbã atizɔti. Nu kae nye atizɔtia? Yehowa ye. Yehowa ye nye atizɔti le zã me hã kple keli me, ya ta manɔ yoma ɖa. Ne mezɔ le to kɔkɔwo kple to baliwo me hã, akplɔ manɔ dedie. Ne mezɔ le to kɔkɔwo kple to baliwo me hã, akplɔ manɔ dedie. Atizɔti ye nye Yehowa. Ya ke nye Yakob tsatso se yi nyinɛ wo de atizɔti. Ne nɔ mía si, Biblia be tsɔ eƒe atizɔti ɖe asi. Eve tsɔ kpe ame atɔ̃. Ekpe ame atɔ̃a, ɖeka nye Yehowa Mawu Zebaot, ɖeka nye Aƒetɔ Yesu Kristo, ɖeka nye Gbɔgbɔ Kɔkɔe, mele wo me tɔ̃ oa? Ɖeka nye Mawu ƒe Nya, ɖeka ye nye David ŋutɔ ƒe akafokpea. David be, Mawu Tɔ la Vi la Gbɔgbɔ Kɔkɔe le eƒe akpo me. Mawu ƒe Nya kpe ɖe eŋuti. Eɖe akafokpea kaka ga Goliat kpɔe meva dze aʋa o. Edze aʋa vɔe. Bokɔ nedze aʋa, nyinɔ nedze aʋa, adzewo nedze aʋa. Le Yesu be ŋkɔ dzi dziɖuɖu atɔ be. Ɖe wometuna xɔ ye le be yeatu xɔ woabe manɔ agbea dzi. Ati me womlɔna. Alo ati me mía tɔgbuiwo mlɔna. Wometuna xɔ o. Baba xɔ tsã mexɔe oa? Vɔ minya be wonɔ amewo le baba xɔwo ta. Ekpe xɔ ke míatui. Mí le asam tsã tu ɖe. Ne Mawu be yeatu na gba tu na gba tu ɖe. Le Yesu be ŋkɔ me. Yaƒoƒo sesẽ, ahedada be yaƒoƒo kpitsi ɖo amewo. Vɔa David be, Mawu yi ne ɖe yi na le sisiblisi kple dzata si me ala, ela ike koe la ɖe yi. Ela ɖe wò tsã. Eme la nyɔ nɔ. Nu ka ŋuti míele Mawua yɔm ɖo? Nu ka ŋuti míele gbe dom ɖa le eyome be míasubɔe? Mawu ɖo la ɖi na mí. Eɖi ne David. Eya ta David nya eƒe gãnyenye. Saul da aʋa gbãtɔa. David ɖɔ dzi. David dze dzadzraɖo le nye yiƒe kaƒoƒea la front. Eyi be de fia lekea? Mawu ɖe zɔ tso kpea me kaka yi nono. Ŋutɔ ya gbedoɖa wa kaƒoƒe nyi le dzadzraɖo. leke Goliat dze anyia? Medze anyi dze nɔ o. Mi ma nyi dzedze ɖe be de ta gu mlɔ anyi le afɔ ne David be Filisitɔ kple yi ame dzɔdzɔa yi baa. Enye miwo la baa. Right chosen ame dzɔtsoa baa. Etsɔ mo anyi. David be tsɔ yi wia yi be wia se to ta ɖe. Me David be wi lo. Goliat ŋutɔ ƒe wui gã lakpa alɔme ve David se kɔkɔe gli se etsyɔ ne se tso ta nu. Goliat ƒe sɔdzɔ ʋu le eme wodzo. Eɖua tsi wotɔ dzɔdzɔe yi sɔdza yiwo le Israel wo tsi wo yome elabena David ɖu ame dzɔdzɔe. Aleluya. Nɔvinye, ŋɖe le lãme wɔ ne. Mawu ya la nɔ míetsɔ mía dzi. Mègavɔ̃ kura o. Nɔvinye, mègavɔ̃ o. Nye ame ka ɖe dzi medze atsi nenema o. Nye ƒe viwo matsi nenema o. Yaƒoƒo sesẽ nu la tsi. Miele naɖo teƒe kpɔ mea dzi mele dzɔ mi kura o. Menya. But yibe yaƒoƒo sesẽ enu la va yi. Edzi la dzɔ mi le Yesu be ŋkɔ me. Davidi etsrɔ̃ Goliat ɖoɖoe zi. Amewo be nuku. Mawu ya se nu lo. Nu yi gblɔm mi lea megasi be story o. Israel kpɔtɔ le aʋa wɔm fifi dze. Wo le aʋa wɔm serious. Wo le aʋa wɔm ka wo le wo yi 70 something days now. Bɔmb wo le da wo gbe le dzi nu. Kpɔ mi gblɔm le be dukɔ mi do gbe ɖa ne mi. Dukɔ mi do gbe ɖa ne mi. Ŋɖe wɔ kunu ne ma. Turkey Turkey be du gã ma, wo katã Muslimwo wova yi kpe ta le ƒo nu tso Israel ƒe aʋa ŋutia. Woƒe amegã ɖeka yi woƒe sewɔƒemenɔla, lawmaker, va nɔ te le ataro dzi le lɔa xlẽm. Gblɔ nya ɖewo kaka yia, edu Israel kaka yɔ woƒe mawu si ke woyɔna, woŋlɔna be L-A-H nɔna nua? A. Mietɔ minye ɖa. Allah. Ebe eyɔ Allah. Be la he to ne Israel la sɔ be, Nɔvinye, eyi be gblɔ nya ma zi ɖeka, Mawu xɔ yibe agbe gbɔgbɔ le si le ata rɔ tɔ. Ye nye nui zi le dzi me ya, wo ma ɖe sia ɖe ko dze anyi kpɔm si leke wo te na ke dzi be ge ne ɖe wo kpɔe koko dro ɖa le xɔa. Amewo kpɔ ke be, Wo be God and Allah. Eke ŋutsu ya question ma biɔ le yi gbe dzɔ na recently. Mawu ŋutɔ strike ɖa zi ɖeka si leke be wòƒo tome na Herod ene. Ah! Eyi Yehowa le gblɔ le ŋuti na la la he to ne eyi ke mo. Ɖe wokɔe koko dro ɖa le assemblée me. Xɔse nye trɔ dzi ɖe dzi ŋutɔ. Ŋɖe Mawu ɖe le mía si. Expect the miracle when you pray for the Lord. He seated on the throne. Expect the miracle when you pray. Expect the miracle when you pray. Expect the miracle when you pray for the Lord. He seated on the throne. Expect miracle when you pray. Expect the miracle. Expect the miracle when you pray for the Lord. He seated on the throne. Expect miracle. Oh, when you pray. Expect the miracle when you pray. Expect the miracle when you pray for the Lord. He seated on the throne. Expect miracle. When you pray, expect the miracle. When you pray, when you pray for the Lord, He seated on the throne. Expect miracle. Oh, when you pray, expect miracle. When you pray. You pray for the Lord. He seated on the throne. Expect miracle. Mawu si tri akɔ. Ame aɖeke megbɔ nu o. Tɔgbi aɖeke meli o. Blema Mawu, blema Yehowa, mado wò ɖe dzi masubɔ wò. Wò koe nye Mawu, bubu aɖeke mekpe ɖe ŋutiwò o. Bless him, bless him, bless him, bless him. Ame tsina yaƒoƒo sesẽwo nu doe ɖe dzi. Ame ne tsina fukpekpe nu doe ɖe dzi. Kafu yama, subɔe, na eƒe ŋkɔ neyi dzi. Ewòe nye gã, ewòe nye Aƒetɔ, ewòe nye Mawu, ewòe wɔ dziƒo, ewòe wɔ anyigba, ewòe wɔ atsiaƒu kple nu siwo katã le eme. Ŋkɔwòe nye Yehowa. Menye, menye, menye. I am that I am. Do Mawu ɖe dzi. Subɔ eyama. Ɖekadzewo mikafui le dzigoe midoe ɖe dzi. Mía nɔwo misubɔe. Mía tɔwo kafui ƒe gãnyenye. Ame si lɔ̃ mí tso gbe si gbe wodzi mí ame le mía ta kpɔm va Senegal. Ele na mí nuɖuɖu vɔ metsi kpɔ haɖe o. Ele na mí nuɖuɖu vɔ Mawu meva. He never tired. He never tired but to provide for us. Medze na bui kpɔ la. Ele provide na tɔ, ele provide na nɔ, ele provide na viwo. Mawu ka ŋkume nye sia. Ele kpɔtɔwo be gbeta, nɔ be gbeta, ele kpɔ ɖeviwo be gbeta. Mawu ka ŋkume nye ya. Yehowa le lolo.